Zaiko na casa, qual é? Nós, nós está campeão, mano. Campeão? Beleza. Já, já começa? Na coxa. Bem-vindo a Pode Sabe, mano. Mano, obrigado por receber ali. Yeah, sempre e... tem estar, te acompanho o percurso. Finalmente hoje está ali à frente. Eu não sei se houvesse esta conversa longe de câmara. Uhum. Hoje, a primeira vez que eu tenho partilha essa conversa com pessoas que estão seguindo para ali. Então, espero uma ser fixe. Nós que está ali, nós bate entra, nós deixa aquele gosto. Convidado hoje é Psycho. Beleza? Tudo tranquilo, mano. Aonde então o lá de Ribeira Seca? Lá de Ribeira Seca, lá onde que eu vou fazer para... Rapacinho de andar. de andar. Era um bem apaixonado por aquela zona, por acaso. No momento que estava tio verde. Yeah, yeah, yeah. Então não foi bem recebido, pessoas ali, tio, assim, humilde, que simboliza aquele que é cabo-vernidade, assim, nessa, yeah. nessa forma de ser calmo, tranquilo. A outra considera um pouco assim? Yeah, para quem conhece, sabe, uma pessoa calma, paciente. Yeah. Acho que é ambiente que criança. Yeah. Wow. E por acaso, lá Roberto Sá nunca tá conta alguém agitado, assim, barulho que se usa tá. Acho que é ambiente que estou condicionado também. Eu acho que eu falei, nunca tinha pensado nisso. Oh, não. E, e por acaso, já tem uns X anos que eu ouvi no seco, me de verdade, no Ribeira Seca seco. Mas espero depois daquele podcast, mas Deus estou ouvindo. Também não sou nós que está na live. Deus é grande, Deus é grande, não está ali para não reza para por bem. Assim é. Exato. Nunca sabe se eu falha teu na vida ou o que motivou a trazer um projeto com o nome Um Pode Fazer Melhor. É justamente aquilo que não acaba se retrata, eu acho que é Roberto Seco, entende? Então, normalmente, jovem, pessoas que nem que faz jovem, então, pessoas que nascem numa comunidade menos favorecida, como Roberto Seco, entende? Que é, tá fica um bocadinho mais longe daquilo que é, como foi de onde que a informação tá chega mais mais rápido. Yeah. Então, pode fazer melhor é é, é, é um, como é que falou, acredita na tem um sonho e acredita nele, mas pode conseguir, entende? Mas independentemente de onde estiver, mas pode conseguir aquele que botar mesmo qualquer outro alguém que está na praia, na Portugal, na América, e, mas independente disso, mas sonho que tem limite. Yeah. Bu, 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 tem sentido isso de ser, tipo, digamos, de fora, uma pessoa distante daquele que é centro, capital, onde que tudo acontece, bu tá sentindo um pouco afora do que tá acontece nessa massa musical, ou que tá falando de indústria musical, de cenário de música, bu tem sentido a parte, bu tem essa sensação ou boa ambição ou forma de ser diferente, você também à procura de introduzir, de leva aquele que boé lá de fora, pô, yeah. entra no centro. Exatamente. É mais para aquele lado lá, ou é aquele que te fica acomodado, te fica te reclama, uma coisa que chega na boa? Não, nada disso, nada disso. Por acaso, no início, no início e é naturalmente mais difícil para o para introduzir num sistema que já está montado por sair de fora, yeah. tipo, e ambiente de conforto, para para num outro num outro sistema, então você acaba sempre tem aquele dificuldade de adaptar, entende? Yeah. E também no sul sempre tem aquele uma ainda falou, tem aquele que se chama pessoas de fora, que é um bocadinho de uma ainda falou a palavra certa que é preconceito assim. Yeah, um bocadinho de preconceito com o nosso também de fora, no sul que vem de fora não está sentindo e e não tem uma desvantagem porque não tem que estar talvez não estar duas vezes mais duro de quem que ia ser, entende? Para não poder igual empate, entende? Então é, mas é satisfatório, é satisfatório porque você acaba para na final de tudo acaba para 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 sentir para sentir mesmo contente, para sentir mesmo uma pessoa fazer coisas contíssimo, que está no mesmo lugar, yeah. uma boa já desloca, uma outra pessoa se assimila, entende? Então aquilo é, é gratificante, é? E, e vendo de, de, vendo nesse ponto de vista, boa que bem de fora, hoje não estou a Maltas, estou eu como referência um rapazinho de fora que vai para a praia, lança-se primeiro é álbum, assim digamos, com o seu sacrifício. Yeah. Não te, não te repara em alguns letras, não te flow, te na porta da universidade, que é sem dinheiro. Se fosse o Ginga da Flau. O Ginga da Flau, aquela? Tu ostentava alguma coisa ou... É uma realidade que yeah, passa, yeah, assim? Yeah, yeah, eu não sou mim. E, yeah. e, e naquela mensagem mesmo eu recebi e mensagem de outras pessoas que fazem música e te identificam. Uhum. Ainda hoje eu recebi mensagem de um do menino, hoje eu, eu ouvi aquela música na show, eu bem na YouTube eu ouvi. Yeah. Eu falei, mas aquela música não é feita para ele. Então aquele é, acho que ele é, acho que ele é que todo artista tá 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 criando. Acho que ele é que é cachê mesmo de tudo, de tudo artista na final de tudo. Wow. De, de o nome carinhoso que o mãe te chamou? A ideia, a ideia. Ade. Yeah. Uh, bu mãe então ka quis pa pa bu afasta di casa, porque quis na altura quando bu decide toma rumo, uh, é, é, é ka cria aquela ou, ou um elétrico faz para fortificar aquela parte materna que bu ta xinti di bu mãe? Não, realmente eu queria, modi eu que tinha condições para investir naquilo que me que me não tá sonha, aquilo que não tá que aquilo não acredita mas pode conseguir, entende? Yeah. Pô, realmente que, que nunca tinha condições de ir à universidade e muito menos para falar minha mãe, ai, de mim falar minha mãe para dinheiro, mas grava música no estúdio. Yeah. Entende? Então é mas pouco a pouco então, e minha maior conquista mesmo foi foi minha mãe tá, tá começa a acreditar e que ela está acontecendo recentemente ali. Então acho que que gosto de falar mas mas está num bom caminho. Yeah? Te arrepende em algum momento de algum caminho que toma, de alguma decisão que faz na, nesse percurso ou é orgulhoso de decisões que toma? Uh, me orgulhoso de tudo decisão que tomo, mas tem algumas decisões. Hoje me orgulhoso porque me acaba para aprender Uhum. com decisões erradas que tomo. Já. Mas tem alguma decisão que arrepende sim, mas arrependimento é um sentimento, entende? Então Yeah. eu nunca poderia negar um sentimento, nunca sinto. Em algum momento vou sentir, vou sentir dor, vou sentir amor, vou sentir ódio, tudo aquele Yeah. sentimento, vou sabe, e cabe você saber como que lida com cada um daqueles sentimentos, tipo, entende? Yeah. Mas hoje Mansa falou que esse arrependimento se torna coisas que eu ainda falei, ah, foi bom se me acontece por modo e empreende, entende? Uau. Empreende, ganha alguma experiência com, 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 com decisões que que levam que que levam uh, para para lugar certo, lugar que queria, sabe? Certo? Uau. Mas o pode sempre fazer melhor. Exatamente. E eu tenho aquela Importante. consciência lá sempre, mas caminhos que toma que podia levar para um lugar melhor que ainda castiga, mas Yeah. ainda eu tenho aquela decisão na bom. Ainda a Yeah, história yeah. que fim, não, não. Yeah, Letra ainda nunca que suja. E ainda acredito uma mas tá partindo uma cada sujo, entende? Mas Yeah. importante deixa o marca, deixa o legado, entende? Uau. Então, e, e em Bazona, último gente me quase engata muito para para o sexo. Ainda bem logo lá na minha casa, então com família, ao que deixa em dias está na, na hora de, de, de volta outra vez. Então, Bazona, não tem nada falo com eles, hoje mas mas tem muitos outros e rapazinhos de lá Yeah. que hoje já está a fazer rap, você está canta. Eu falo, Pô, antes que tinha aquela. Oh, não. Então, automaticamente, esse começa também fala comigo, manda mensagem e tal. Falou, mas, mas estou super contente, entende? Super contente, mas seguir passo, mas e depois deixar com algumas dicas e aberto para para não trocar ideia, experiência. Uau. E, e esse bu vai para a praia, uh, agradeceu como pessoa, como artista. Bu bu sente uma, uma bu evolui o formato de ser, uh, a forma de pensar, bu cresce bastante. E vou ter um tema que está falando bem de longe. Esse bem de Yeah. longe, você te refere à bu- comunidade de onde que você sai para para a praia, ou ele tem outra abrangência que nunca está conseguindo ler? E além de além de é, é te mostra que que acaba de flow, aquela hora que é lugar de onde bem, entende? Yeah. É, e bem de longe e coisas que bota passa na vida tipo chega tem que chega naquele ponto que não estava entende entende então mas, mas tudo que ela mas tudo que ela é um caminho é um processo que não tinha que passar para ele e outras pessoas também têm que passar para ele entende e, e outras pessoas também que acabam para assimilar a mensagem esse passa para a mesma coisa na mesma altura que mim me passa Yeah. então, bem de longe, está tá demonstra tudo aquela luta, aquela resiliência, aquele e que desiste, entende, de, de, de sonho e continua. Sei, mas bem de longe, mas, mas eu sou mais longe que que eu, de, de único bem, entende? Então, acho que ela é, acaba para até ainda está motivando a continuar, entende? Ok, então não dá uma pausa na conversa. O pessoal gosta muito de tem com numa capela, que o tema pode ser um bem de longe, um Bem de daqueles longe. um tema forte e um daqueles pouco que traz videoclipe Uhum. e se calhar mais popular de boa, um bem de longe. Ok. Quando começa de coro, Mo crer. não começa do coro, bom, talvez por essa pessoa que que conhece música, se conhece mais o coro. Yeah. Ok, isso é. Bem de longe, bem de longe, nunca desisti. Bem de longe, bem de longe, pamponha nome na história, prova-me capaz em conseguir. Bem de longe, bem de longe, nunca desisti. Bem de longe, bem de longe, pamponha nome na história, prova-me capaz em conseguir. Ok, então começa assim. Mundo é bárbaro lá fora. Minha mãe flanga de cabubai. Ka bo abri mon di tudu nos konfortu Nu konforta ku poku Foi duru milita ku bo sen bu pai yeah. Kada pasu más grandi ki bu penha Mininu ta duen odja-u Dibaxu des raiu di sol Nha petu ta kema Ma sombra sta ben tisidu La lansol di distinu yeah. Ma nunka limita peranti krensa limitanti Nha limiti é séu na tudu instanti N ta sunha altu ma N ten ki bai yeah. N sigi nha kaminhu na solitudi Pernadas lentu, pernadas lentu Mo sinfonia di Beethoven N ka ben faze kastelu na nuven Yo. N subi piku ma N ka kontra ku Antóniu Es pon a prova i fásil reprova ses ideias iróniu Ami é un padás presiozu des universu I nha prezensa é un luxu entri kes kuzas ki ka ten presu Nu é Ben di lonji, ben di lonji N ka dizisti Ben di lonji, ben di lonji Pa N poi nha nomi na stória Prova ma mi é kapaz i N konsigi Ben di lonji Ben di lonji, N ka dizisti Ben di lonji, ben di lonji Pa N poi nha nomi na stória Prova ma mi é kapaz i N konsigi Yo, era mi na bu skina Ku kamiza na mon ba da Bíblia Alkansa nhas objetivu é sagradu Pur isu oji N ta konsagra Ningen ka ta fala sobri múzika kriolu sen nha prezensa Por más ki aptidon i talentu N foi altruísmu i enkorajamentu Mo Izaki na dizertu Nha jornada é divinu I nha úniku mison é susésu I nha susésu é konsesons i benefísius pa tudu nhas parentesku Amén. Kel. Bless! Ben di lonji, pessoal. Já sta na YouTube, nhos pode passa na kanal di Pzaico, nhos ba konsumi-l na se formato mais pro. Pzaico, boras ki N ta obi bu trabalho, sobretudo bu álbum, um, pode fazer melhor. Nu ta raporta, ou N ta, é sima ki N ta lê ou obi algun passagem bíblico, ou um versículo, N ka sabe kal ki é bu ligason ku religião e ku, ku esse cenário di, di crenças. Si, si bu, bu ten algun afinidadi pa la ou modi? Yeah, mano, e Deus é tudo, mano. Yeah. Deus é tudo. E tipo, N ka ta pode fla essa fla, fla nome de Deus em vão, mas N ta acredita ma música também é um meio é um meio de de de, de, ora, de oração, mas nem de fazer oratório, a música é espiritual também. E ta canaliza aquela energia, mas se você está na, na igreja também você ouve padre ta fazer esse, esse oração. Yeah. Yeah. E depois e, minha mãe é religiosa, entende? Nice. Minha mãe é religiosa, então não tá lembrando tá a Amanda. Também tá falar, tá contando tudo que as passagens de, de Bíblia, e Abrão, e da rei Davi, Esther, tudo que as, tudo que as entes de Bíblia, tudo. Uhum. A maioria deles já há muito tempo, entende? Então, é, automaticamente, e, é tá sendo natural. Natural nas minhas músicas. Depois, uh, e a mim gosta de, de fazer leitura também. Uhum. Então, que, que um, autor que tá, que tá lê, sempre é, essa fala de Deus nesses, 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 nesses livros. Yeah. Então, tá, e, e essa pessoas muito inteligente que te admira teu. Então, automaticamente acredita. Acredita logo quando fala, ah, se que as pessoas ali chegam onde eles chegam, nunca eles abandonam Deus, então está no caminho certo. E dá para alguém que tá que tem um sonho não só que está ouvindo as músicas, está ouvindo música de, outros, de outras pessoas, é, nunca acabo, acabo deixa Deus de lado, sempre anda anda vínculo forte mesmo com Deus, entende? Por na final de tudo que ao que fala boi boi só, na verdade é boi que é único com Deus, entende? Boi é assim criado a semelhança de Deus. Então, é isso, na música que tem que tem música de meu que tá alguns algum frase de Deus, algum frase de, de Bíblia que que já não tem na mim, nem que tá nem que tá ba para para escrever, mas é coisas que já está na minha subconsciente, ela sai naturalmente. Yeah, é na é natureza que tá, tá Yeah, fazendo. yeah. E esse formato de escrever uh, te diferenciou, deixa eu ver, horas que não tem, não estou nesse cenário musical ou não pode pôr menos abrangente dentro de rap, tem um caneta diferente, uma forma, uma forma de escrever, uma forma de atuar, uma forma de, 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 de flow, assim, de boa, então é logo é, é pisaico até. É uma preocupação que você tem na diferencia ou na criar uma identidade própria ou, ou ele, se mota Flávio, ele é natural? Ah, é, é uma preocupação que, que tinha. E aí não tem, não tem, pamodi nos tudu, nos nos tudu rapper, N ka sabe si otus génerus tanbe, nu ten sénpri un algen komu referénsia, sénpri ten un rapper kriolu komu nos referénsia. Ami di mi éra PNC. Nton, dja N ten dos múzika la ki é modi PNC. Na nha na inísiu, kes dos primerus múzika ki N ki N fazeba éra mésmu, ou seja, ka éra ben ben un plájiu, ma éra algu ki PNC ta faze, ntende? Yeah. Então é, N preokupa txeu ku ku dizenkadia ou afasta di kel di kel tipu di e obi, N pasa ta obi Sem Juiz menus, N pasa ta obi otus rappers menus, e N ta N pasa ta konsumi menus rap ku menus frekuensia, N ta konsumi musikas novu, nton é tudu musika mas N ka ta konsumi es, bon ripitison ki ta torna kel kuza ki ta poi kel kuza gravau na bu Yeah. subkonsienti e ta ben saiu naturalmenti. Nton, N preokupa txeu ku kria nha própi identidadi, ntende? E ki faze, e kumesa ta fa, tenta faze múzikas di nha forma, ki óki bo ta fla, ya, kel-li é linhas di Bizaiku, kel-la é, ta lenbra-m óki obi un beat la, bu ta fla, kel-li ta lenbra-m Bizaiku, ntende? Nton, é isu. E oji, talvês es ta kumesa a ser naturalmenti, má é un, N odja-l komu un di kes trabadju más árduo ki ki N faze. ki N faze na nha kaminhada. Yeah. Mesmo, mesmo na, na bu registro mais recente, que é Xuxu, junto com o Prince, Yeah. ah, é, bu, bu, bu entra nesse cenário que isso acontece na, na, na Cabo Verde, jovens que vêm de hip hop, rap, assim, desse formato, que é mais destacado, onde que você envolve já outros estilos mais dançante, mais assim, romântico, romantizado. Uh, mas também bu ka perde kel pisai com, ki, ki bu kria lá atrás. Yeah, yeah. Você entende? Mas aquela melodia ou aquele que você acaba sempre para pa, pa acrescenta, para tornar aquela música mais melódico e mais. Yeah, para criar algo novo. Por acaso, aquela música estava tão inseguro, então confesso. Yeah. Então, aí, Prince foi a primeira pessoa que mostra aquela música e, e eu gosto, eu, eu fico encantado com a música. Então, convidei ele participa, participou comigo. Não só, não só pamodi e aprova música, mas também pamodi é um esta mais nessa área, você entende? Yeah. Mais na área de Prince. Então foi ok. Eu fazer música, então ele dá um bocadinho de suporte, você entende? Para para entrar naquele cenário que que hoje que não te chamo entre aspas, porque é comercial, mas então já é mais como tendência, entende? Yeah. E, e, e bu, bu música que bu ta faze, bu álbum, bu projeto, pa, pa kel ki bu ta xinti, kel ki bu faze, tipo, bu ta atxa ma dja, ma dja da o, o máximo que pode dar ou atxa ma, ma, ma pessoas ainda ka consumil bastante que devido consumir kel trabadju? Não, ainda ka da o máximo que que tinha, que que tem, que dá, acredito uma pessoa está a ouvir mais aquela mensagem, acredito mas num futuro próximo, uma pessoa está bem Kaba pa pa ben konxe nhas nhas múzika la tras, pesoas inda ki ka konxe nhas múzika. Yeah. E pamodi N lansa múzika na un altura ki, mo ki N ta fla-u, na altura na un altura, lansa EP na un altura ki merkadu kumesa ta baradji. Dipôs ben kai pandemia, ben ten kel expanson di internet ki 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 nu ka tinha li, entende? Nton E e fika mutu mas kompetitivu. Dja dja múzika kabuverdianu kabuverdianu dja ka sa ta obidas e ka ra ka ta kompiti so ku múzikas di Kabu Verdi mas txeu. Dja sa kompiti ku múzikas afro nigers, so ku ku otus artistas merkanu tal. Nton e ta N atxa ma oji en dia me me un bokadinhu más difísil pa artista ki sta kumesa su faze bon trabadju pa rekonhesidu so pamodi faze un bon trabadju. Entende? Acho que hoje em dia tem muito mais outras coisas por trás Yeah. que que um artista que só começa tem que fazer. Mas é claro que tem aquele exceção que pode fazer uma música É bate. explode, aquele é, é, é normal. Yeah. Você não só fala de, de mercado e do consumo, do público, Uhum. de tendências, de coisa que se está consumido. Uh, na, na bu entender, tipo, pa trabalho que bu faz, então é bu álbum, com produtores que bu trabalha, que que produtores, digamos, fáceis ou barato Yeah, yeah. na mercado, ou amigos que que ou, ou que que você homem tudo, você te apoia ou bom mesmo, pô, você tá fazendo tudo aquilo que maltas hoje está fazendo de forma independente porque que tem aquele dinheiro Yeah. para pagar o estúdio, um bom produtor, ok. Boa preocupa com trazer um, um produtor que é que txeu, tipo, que txeu solicitado na mercado dentro de uma cena, cena de rap, sabe, não se fala de Gold Beats, Yeah. por exemplo. Então, você me preocupa com aquela parte lá, mas fazer um trabalho só por fazer, mas mas investe naquele, naquela Yeah. cena. Você não também fala de retorno de aquele investimento. E tanbe sobri sustentabilidadi e tanbe do público se interesando na, naquele trabalho, aquele formato que faz, que entrega para ele. Yeah, Mo, mo, mo que tu analisa isso? E, na verdade, me preocupa txeu ku qualidade pamodi é, é um coisa que ta fica. E ta fica lá, e ta representa o resto de de bu vida, entende? Yeah. Está na internet, mesmo que tá na internet, pessoas podem ter, já têm as músicas na, na outro, na outro meio. Ah, na verdade, eu invisto, invisto mesmo a sério, ainda continua a fazer de novo e ainda continua a fazer esse trabalho. E a nível de retorno, de retorno a nível monetário para shows que já fazem assim, da forma não consegui ter um retorno daquele que me invisto, entende? Yeah. Então, não nunca te foco tudo certeza para nunca fazer conta. Mas para para assim junta se para que penso tudo que as que as que as show que me faz, não consigo sim ter um retorno que te cobre aquele custo que tem que fazer na minha álbum. Para mim até depois em álbum lança uma música só. Então até ainda não pode fazer só com música de minha EP que não tá que não tá que não tá sendo show com entende? Mas é claro que não te queria tinha dobro. É, dobro, triplo, você entende? Mas tudo que está acontecendo nesse tempo, Simão Flow é, foi uma experiência, é, foi uma experiência louvável para mim, e ainda fazer uma tour de novo, e ainda se está fazer, prepara para o próximo projeto de meu também. É, mas, no seu mercado, Simão Flow, mercado bem muda. Mercado bem muda logo naquele momento que você tá lança, quem lança EP, entende? Que lança EP, tem mim, tem outros artistas também que lançam EP na mesma época que mim, entende? Então que se fosse no outro tempo, talvez que o mercado sabe alinhar, talvez até tinha um outro impacto. Se for de niggas, uma CJ, projeto CJ, você entende? Então, não sinto necessidade de lançar novos single. E na boa visão, coisa que está dita mercado, que coisa que está julga com o mercado, aquele que é mais peso, ao que está falando de mercado, indústria musical, hoje, aquele que tem mais peso, tipo, para tornar um artista, uma música, um hit. Hoje ainda foi me é, primeiro ainda foi entidades culturais, primeiro ainda foi eles, depois ainda foi público também. E depois também tem artista assim para modo. Se é para talento, todo artista está fazer tá fazer sucesso, entende? Então, foi artista em si que é um trabalho já mais e, mais íntimo, entende? E cada artista sabe e qual estratégia que tu monta, entende? E modo que hoje também não te fala de marketing digital também, entende? Como que tu posiciona a nível de rede social também, entende? Não só. Mas acho mas menos ou menos ainda acredita, porque ele é minha opinião. Entende? Pessoas podem ter opiniões diferentes. Ainda acredita mais em entidades culturais. Entende? Entidades culturais, não está falando de promotores de eventos e rádios, TV, tudo que é. E se manter rapporto bo álbum ou um single de bo, senão é na quantidade de letra ele tchau. É um monte de letra dentro de uma música. E horas que não é para público, que o público está consome a massa, se calhar é cinco frases. Tipo, é, às vezes é um coro e tem Vem de cinco longe, vem de frases. longe. É aquele que tá fica na cabeça do público, do resto é história. Vai ter pessoas que ele tá consumir nesse formato. E nós como criador, poeta, ok, nós tem um tempo para escrever, para narrar aquela história. Você entende? E às vezes tá passa ao lado. E me gosto de fazer música, basta um produtor fazer um bom batida, bom beat, então é só, yeah, ah, no bem. Já é Isso, item, já brother. sabe. É um cena que nunca gasta seu tempo, eu na segundo, não minuto, eu consigo trabalhar. E comparando com um trabalho de boa, um músico fazer numa semana, por exemplo, posso escrever. Ou mais. Yeah. Então, ele é um pouco injusto, aquele cenário que te acontece, mas nunca tem que julgar, nunca, nunca sei qual que é o motivo, mas existe um motivo sobre isso. Nunca sei se nós, público, não ser menos inteligente, você entende? De que consumir o que é devido, ou, epá, cada um por si, Deus por todos. Mano, tá. A mim, aquele público. É aquele que é, é mau bem só que o charo em lá mercado e E ami si N ka sai piska N ka ta preokupa, N ta konhese txar tudu dia. Yeah. N ta atxa, N ka ta kulpa públiku na kel, na kel pontu li, bu ntende? Pamodi eh, ten pesoas ki ta monitora tudu, bu ntende? Ten, ten pesoas ki ta moni, ta faze se parti. Nton, públiku kel ki sa ta dadu, kel ki sa ta konsumi. Kel ki sa ta tokadu, kel ki ta baxa. Ma izisti, izisti diversidadi Ma tanbe, na múzika. N ka sta fla ma públiku ten, N ka ta totaliza kulpa sô na, na públiku. Ntende? Ma N ta atxa ma públiku, ma, ma ki más ten, ten kulpa é nos entidadis kultural, nos artista e, e promotores de eventos por aí. Yeah. Ma é, é questão Kel ki de sabe é de gerações, é gerações. Porque se não raporta musicalmente Cabo Verde, horas que não tem atrás, tudo que ele quer, mo que era feito, mo que era feito, Era um tinha mais cuidado, tinha assim formato assim de mais respeito, tá entendendo? Hoje existe, continua a acontecer boa qualidade, boa música, boas letras, tá entende? Mas público se calhar se voltaram para um outro outro cena, me entende? Que bom como artista, o pode falar, não, não tem que fazer isso para ter um retorno imediato, onde já continua na minha linha, um hora ou outro, cena ta, ta volta, ou ta, ta tranquiliza, ou sempre ta tem um público também para mim, tem público ta diverge naquele ponto lá. Gosto não pega na tema Juiz na Banco de Réu, é um tema de bu, de, Yeah. de bu álbum. Música. Kuzê ki sta na si base? Juiz na Banco de Réu é, é, essa história, é ta narra uma história de, de uma menina com baixa autoestima, você entende? É, ki ta pasa non é ka N ta fla é ka un pesoa é ka ta é ka ten depreson totalidadi ma é ta xinti é ta diprimi un ora ou otu ntende nton é N ta faze tipu un xamada di atenson pa el pa el odja kel ki el ten na mumentu ki é más inportanti pa el ser otor di si stória ntende i múzika ta kumesa asi mesmu. Ser koadjuvante na bu própi filmes, entende? Então, então nós tudo não tá, não tá narra nosso próprio história. Então, bu tem que saber se bo que é personagem principal, se você ser personagem principal, ou se você deixa situações e levou para desvaneio de, ou des, desfocou de aquilo que realmente é normal, entende? É, é uma temática forte, ao que ao que aborda, tipo, questões sociais. Tipo, se outro rapper, por exemplo, outro artista podia fazer de um outro formato. Vou fazer uma leitura um, de, naquela sequência tipo poética ou se não for, tem um teu referência bíblica, você entende? Então, é, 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 tem, é, tem outra leitura, outra forma de narrar, sabe? Depressão é, é uma doença de geração. Não tá, não tá de para. I, i, i pa na bu ver kuzê ki sa ta leba es, es tendência si? N ta atxa ma ami na nha, na nha ver N ta atxa ma é, ma ki N ta fla-u, é pesoas oji en dia sta txeu e sta preokupa txeu ku ku exterior, bu ntende? I kuzê ki otus pesoas ta atxa. I pesoas oji en dia sta konpara mutu más txeu. N ka, N ka, N ka ta afirma totalmenti ma é pur kauza di redi sosial ou por causa de, de televisões, entende? Então, ta atxa ma é kela. Hoje ta atxa, principalmente meninas, e, e bu ta atxa ta, ta compara, ta compara e ses, ses corpo ku di otu, ku di otu, otu meninas, entende? Acho que, que Na menti di kada un, kada un di pesoas es padroniza kuzê ki é beleza ideal. Má kada algen é bunitu di se forma, ntende? Até mi N pode sa gosta di un, di un, di un, N pode gosta di un minina ki, ki, ki ten korpu magrinha. Má ten monti otus pesoas ki gosta di, di, di mininas ki é, ki é fofa, ntende? Nton oji en dia pesoas ta preokupa txeu ku kuzê ki, kuzê ki sosiedadi ta atxa. Entende? Primeiro, dipôs ku kel ki el e ta, e ta atxa, entende? Yeah. Então acho que e, e, txeu bes ta dexa kel juiz na goreu, e sa poi kel julgamento na mon di, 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 di sociedade, entende? É bo, o primeiro e o último julgamento tem que ser de bo. Primeiro tem que ser parte de bo. E pessoas têm que ta, têm que ta e, e, e engaja, entende? Naquele que bo, bo é. Entende? Mi su ka se ta sima, sima minha, ainda tem um problema que de que ka convive com bo, entende? Yeah. Então acho que pessoas hoje em dia se tá se tá e molda molda para ser aquele que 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 Pisaico gosta, por exemplo, ou aquele que Anilton gosta. Aquele é errado. Bom, Anilton tem que tem que então é Anilton que mola que aceita bu defeito. Se Anilton ka ta aceita bu defeito, e ponto. Mais importante é bom, e bu cabeça. E, e na verdade a perfeição ka existe igual. Lá na verdade, mas é, é acontecendo em diversas áreas. Hoje prefiro mais falar de, de beleza padrão uhum. que pessoas têm, tipo, aquele que se namora, ou aquele que se tá, que se tá passando nessa tela de Instagram, que se tá hoje. Yeah. Aquela menina que te admira, então ele tá crescer acima ele, uhum. mas também dentro de área musical e outras áreas, eu por fazer um trabalho que pode ser belo, mas yeah. as pessoas que terão atenção e a atenção você também só para um certo alguém e outra pergunta, foco, sei que tem quem que tem, você fica te questiona, vamos yeah, aqui se som se bate, som cata bate. Então acaba te desmotiva porque você tem caminho e e, e deixa eu ver também para para fundo, né? Para funda, se você sabe tem controlo disso para você, mas, mas cada um de nós é cada um de nós é, é único, né? Yeah. Nunca é igual a ninguém, ninguém é igual a nós, mas também nunca pode pedir ou, ou cumpra ou espera a aceitação de ninguém. Não te vive de forma livre, você entende? O mundo Yeah. é feito para nós tudo. E acho que assim não te ser mais feliz. Pois, é, na, na música é, é claro que, que você acaba, não só na música, como está acreditando em outro quadrante também, uhum. mas a pessoa se acaba para para frustra, para algum momento você acaba para a frustra com com situações que você tem controle sobre ele, que é normal. Yeah. Mas que acaba bom para o entende, mas isso é uma força maior do que você, entende? Mas isso é um algo maior que está monitora tudo isso. E se você sabe parar para ter um gosto, Deus que está vendo. E Deus talvez é que está vendo que ele me gosta de bailar, canta rap, vai fazer músicas e muitos outros artistas hoje que está que que falar música com menos, na nossa opinião, com menos com menos menos conteúdo que de meu mufla. Para fazer, mas pode que tem sucesso lá. Yeah. Pode ganhar. Se ele que ele é arte. Yeah. Cada um com sua arte. Então é. E até acaba sendo frustrante em algum momento, quem está é normal, mas tudo, alguém da gente, na tua profissão, você sente uma hora ou outra, Yeah. entende? É maior de ter uma empresa lá, que vou abrir antes de um outro alguém, vou um outro ali mesmo com empresa por menos qualidade, que vou estar vende mais, e vou, é normal, para uma hora, feio. Isso passa. É normal. Daqui está mas está acontecendo na tua área também. Yeah. E, e falando nesse, nesse aspecto de aparência, hoje eu sou diferente. Eu tenho um, um, um gorro assim. Então eu mais com aquele chapéu assim, Hum. fechar. Hoje eu sou diferente. É um novo estilo que pisar que se adapta, mano. É, é um põe novo estilo, não espera, põe-se falando uma coisa. E também é uma homenagem ao tubarão, eu sou ele. Tubarão azul. Você entende? Então é. Yeah, é. Não dá preocupação com. Aparência, assim, com, com com imagem. Yeah, a nível artístico. Porque é que me. Me. Nunca gosto de outros estilos de, de vestuário e tal. Uhum. Mano, daqui tá uma, uma artista tem que preocupar com isso, entende? Para nós, qualquer forma, não tem modelo, não tem modelo estética de alguma forma. Né? Yeah. Nível de viste, entende? Hoje em dia, não sou eu muito rapaz, sabe isso, mas rapaz de canta afro, de Nigéria. Uhum. Então, de qualquer forma, eles ditam a tendência. Não, já não vi só rappers americanos, só XL, Dix, Docker, Timber. De qualquer forma, o artista te dita tendência, entende? Que talvez nem que a roupa bonita e tal, mas Yeah. é, É tendência. se você gosta de um alguém, você acaba para... Vou, vou viver aquele momento lá, Yeah. aquele momento de, de tag. Isso. É? Vou Não. visse próprio ou sou o Isso, isso, xinte? isso, isso. Você visse aquelas roupas largas assim? São. Bom. A mim, me gosta de calça, é verdade. Me, a mim jeans é um que, que tive, Yeah. mas a mim sempre me se calça mais larga, gosto de... é Skinny, yeah? Yeah, Skinny. skinny. skinny mais, mais apertado. A mim sempre me se roupa larga. Mas que esse tempo, tipo rap, hip hop na, na, na Cabo Verde era tipo, forte também. Sei, tinha, Só, tinha, calção. tinha, Mas eu me tinha, lembro. tinha Não, E ali na zona, últimos que resta é, mas, mas, mas que mas chama, é, cara? Nico, Los, rapaz, era um bom. Mas não se deve roupa assim? Sim, é o rapaz. Que rapaz, sortão esse- largo Esse foi o do último junto. que, que, que deixa. Acho que o último que deixa é Los, cara. O Ni. Um desses. Acho que é Los, o último que deixa. O último que deixa é Ele, ele, ni, mas ni vai lá na praça, acha Los, uma, uma apertar. que eles estão uma tem, depois também se encontra na praça. Chega lá e fala, Bro, não sei o que passa. Ah, me, me tem uma, um, tem uma, um monte bidon di roupa asi, só fazendo, fazendo, poi e corta kes restu, munti bidon. Ma la Santiago acho, la Santiago que nunca sou alguém Tag que mas. tag sim. Ah, mo- cena muda, você. A mim que entra naquele, naquele, naquele género lá. Sim, mas era cultura hip hop. A minha passava na largo, me tipo, fazia parte, mas tipo, tipo, mais bici largo, nunca te sentia confortável, uma roupa. A minha ideia é um nunca nunca larga, basta curtir. Tipo, hoje em dia você viste que é mais é oversize, tá? Yeah. Mas ainda acredito também me mori aquele aquele cena de cultura hip hop que que Também. entra na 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 na, na sangue, bro. Ok. Sabe que não vai para trás, na boa infância, que recordações que tem, vou pisar com o menino, da Ribeira Seca, tá agora atrás de Limar. Espera, saca, tem muito infância, tem muito marcha, mas que não tem quanto. Já quando um de canto que raramente carro tá passa para para a zona, sempre não te acabava, não te prendava. É. Então assim, nem sempre vai, bicho. E quem quer de carro? Era tranquilo? Cara, tranquilo, mas o rapaz, eu quero para subir na cara, que fica atrás. Não tem que subir, não tem que subir também. Tem que lá, tem lembrança de, de meus amigos de infância, entende? E até ainda um, há dias em um papel como você pô, não há brinco, o último vez, nem no cara quanto, mas era o último vez não sabe brincar. Você eles bem viagem. Uhum. Uh, mano, tem mais lembrança de mim estar trabalho junto com minha mãe. Tareia, brita, bamonda. Entende? Yeah. Era aquele. É, era minha cunha mãe no início. Antes minhas irmãs nasce. E, então, um minha mãe está sendo sabe. Tem anda, inventa. Começa a andar mãe mãe. Yeah. Então, e mãe solteira, minha mãe estava vendendo, dava ajuda ele traz compra, carrega. 10 meninos. Mas não tinha tendência para andar mais alto, bro. Carrega pisado, cresce em cria. Mas pronto, e a mim sempre, sempre não tinha, sempre engaja manda ser algo, algo diferente. 10, 10 meninos, pô, mim nunca gostava de, assim, de desperdiçar tempo, assim. Yeah. Nunca gostei de, de desperdiçar tempo por si só. Não gostava de estar teu, 10 meninos gostava, teu de estar junto com alguém mais grande que me, minhas tios. E gostava teu de, de ouvir a passa falar de pequena. Yeah. Tá falava de, de coisas que, se- que se namora no momento, baixa, que se usa lá. Falando disso, boi dançarino, tá bem, eu entendi que isso era. Depende do ponto de vista. Tá depende de que ângulo você olha. Algumas pessoas falam que você baixa, mano. Tá tipo, tipo, põe a baixo, que você namora, você falando que você baixa, mano. Por bem vir ao mar, não? E, e no desporto, na, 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 na que área que você entende um pouco? Futebol, basquete, Futebol, vôlei, futebol. futebol? Futebol, ó, não tá falando com os foi me, esse que tá acredita, não foi sempre. Yeah. A minha era, em cada parte era bruto, não juro. É? Yeah. Era, mas cara, Oh, meu bola. Acabou, então. Era, Chegou a vez. oh, meu bola. Homem bola. Mas cara, cara, cabelo, cara, cabelo. É. Mas era cabelo, para morrer, nunca deixaram a jogar. Porque tinha tempo de ir a jogar. Se não falou, não saiu com minha mãe, minha mãe era vidante. Nós era doce, ninguém tá bate jurei mãe carrega, vai mudar cabra que se na, na fora, isso é mãe. Rega, raça tu, então, ao que já tarde, eu nem se queria dar rendimento na cama, nunca tinha muito lá. Yeah. Está cansado? A praia, moco chega a praia. Falando ali. Mano, praia é uma história que, te, que alguém me só vendo emociona, entende? A praia, a minha filha décimo segundo. Uhum. Décimo segundo, nunca tinha condições para para fazer o curso. Então, minha primo uh, ia viajar, se tá viajava para uma da sala, que não estava junto. Tem mais um meu amigo também que não estudava, estudava junto. E, se ela fazer, ela fazer curso Yeah. lá na praia, na Piaget. Então, a mim, que tem condição que que tinha desatina. Junta uns moedas lá e depois me um grande contato com o pai e tal. Que na altura, me exigiram para pagar lá, que exigiram alguém para fazer nada. Eu fazia em certos pontos. Então, depois eu tive que parar. Não arrancaram para. Então, foi na música de retrato próprio. Um par que eu estou, então ainda bem, sem condições outra vez, arranjo estratégia, mundo de estratégia, pô, esse curso não tem que. Praia não tem que ir, não tem que ir à escola. E que curso? Aí, então, mas fazia, primeiro fazia biologia. Fazia biologia, no começo um ano e cada para contínuo, que um volta atrás. Volta atrás, tipo, tu não volta para Atrás. Ribeira? Sim. Acaba mais? Sem dinheru di paga renda, di kume, kel ki é kuza básiku. Nton da, nton da volta pa kaza di velho. Claro, galinha passa mal nhos estudante lá pa praia. Lá praia? Era luxo, mas galinha. Lá que fala. Galinha era luxo, mas. É, Galinha, arroz seco, Arroz arroz só. seco. Arroz com arroz. Arroz com arroz. Ah, bom, não, a mim, não tinha que comer, mas. E deixava, cata fartava, mas ninguém deixava o resto Mas logo- para um tomar café, para um almoço. Tipo, estou a fazer só janta. Fazer janta e não tinha que deixar resto para coisa, Para quem tá para nós. para quem entra no almoço. Porque tem condições de não fazer duas refeições. E depois se a falar, boa, não tive que ir onde vai fora. Lembrar ia mesmo com outra visão, entende? Mais Outra perto. visão. Sim, mesmo mais perto, um assim. A menina dizia, você me trouxe, eu passava aquela fase de conculão, não tá falando. E depois, de canto, um volta à praia e me deixa na trabalho. Eu trabalho, ganho trabalho num café lá na Palmarejo, né? Depois, meio um mês, pagar seus contos. Às Um mês, tantas, seis meio- conto? Sim. Canto árvore dia. Às 8 horas. 6 conto? Sim. De 2 horas, saí de aula, não trabalho, 2 horas, saiu aí 10 horas, 10 da noite. Então, me dá uma põe 6 conto uma coisa que se dava. Da mim, 6 contos, aí me rei de bom. Não quer ter nada. Que tinha nada. Tinha tanto. Mas mais 12 meses é que pagando. Que pagando, larga. Larga. Bem, gosto de uma pessoa que foi super importante na minha vida. Não estava assim, não, mas saber quem é. Então, ele tá fazer curso de turismo. E bem, bem ganha conhecimento como é que está funcionar de hotelaria, que as pessoas nem querem saber o que era cozer. A partir dele, mais eu trabalho no hotel. Então, eu comecei a trabalhar na recepção do hotel. A partir de lá, a coisa muda. A partir de lá, como era turno, vem a mora me só. Bom, Dinheiro às vezes começa a cair? Começa a cair um dinheirinho. Começa a cair um dinheirinho que era e salário milionário para mim. Em vez de tenta tomar um café na barra, em vez de tenta sem querer fim de semana para comer lá no restaurante da comer. Entende? Então, já que vai morar só para moer. Alguém tá bem, rapaz tá levanta, alguém tem dormido, o rapaz tá levantado. Fica barulho. Alguém tá levanta, que tem que se acordar, rapaz tá dorme, para não fazer barulho. Então, essa dificuldade tinha com a escola. Então, vamos decidir morar só. Vamos morar só. A partir de lá, até hoje ainda não. Vai fazer novo, vai mudar de curso. Bom, que continua na biologia mais. Biologia. Continua, vai mudar de curso, vai fazer gestão. De lá. Foi assim, de altos e baixos, nem tem ainda cheio em detalhes de outras coisas para para não fala sobre coisas. E modo que vive na República, além daquela parte de comida, que é uma refeição por dia e guarda para aquele outro dia. Mano, é lá, hoje, de vez em quando, era saudade de que esse momento lá, você entende? Realmente tinha aquele love, tinha aquela humildade mesmo, você entende? E tinha pessoas que preocupa, não está preocupado com o companheiro, você entende? Então, não te lembra, aqui, bem, aquele prato ali de aderto que eu pude comer, aquele prato ali de like que eu pude comer, que alguém está, sim, é a mesma coisa. Então, pessoas estão preocupadas com o companheiro, entende? Tá sentindo mesmo e dificuldade de cada um de nós. E o que era o papel? É limpa casa banho, é cozinha, o papel ter troca assim? Cara, o único papel que não tinha era a cozinha. Limpa. Limpa só que choro se apanha. Só que tem visita especial? Mano, limpar tudo, pô, nós era tio. Nós era só, então... Se quer não te limpar sempre, mas que choro estava lá, era basta limpo. E cozinhava, quando eu cozinhava, queria um. Queria um alguém. Entende? Às vezes, não te lembro mim que tinha, fim de mês, nunca tinha dinheiro. Outro rapaz, pô, sem questiona, sem fazer o assuru, mas normal, assim. Me também da pô. Então, por isso, da falou, me era algo mesmo, algo puro, algo singelo. Foi um daquelas poucas coisas que eu vivi, nem a vida que ainda foi eu. Realmente, que as pessoas estão preocupadas comigo. Então, se calhar, algo que estou preocupado com alguém, se calhar está amava a mim. Ntende? Nka si N podia firma. Então, até inda N ta konta kes rapaz na rua, mesmu mesmu love, N ta xinti mesmu energia. Si ke nu ka sta papia, dja nu ten monti tempu nu ka papia, kel mesmu energia. I na N sai ma mora mi so, sempri N ta N ta preokupaba tanbe, N ta txigaba. Ntende? Di vez en kuandu N ta baba ku nha ku nha ku nha algun sumu na mon, algun kusas na mon. Pasa la mi multa, ki era tanbe ku razon. Então, Foi subir de nível, ka? Nha subir de nível, não consegui. Não, de nível lá. Depois vem hoje, me era... Mas se iludiu um cozinha. Não tá pedindo um faixa. Às vezes mesmo, me dinheiro vem, tá, não tá fim do mês, que tá chegando. É. Depois eu falei, não, calma, não é. A matrícula paga em escola, graças a Deus. E Ka mutu via ta fala di kumida, pamodi na hotel tanbe nu ta kumeba la. Ta djudaba txeu. Ya, ya. Undi, undi ki bu skrebe bu, bu album? Nha album N skrebe-l na munti lugar. Nha album N skrebe-l na skola, na universidadi, na intervalu. Nha album N skrebe-l na porta di hotel. N skrebe-l na resepson di hotel tanbe, na trabadju. N skrebe-l na kaza, madrugada, N skrebe-l di tudu, di tudu ora pamodi Na verdadi na kel altura N ta studaba, N ta trabadjaba, kuazi N ka ta durmiba tanbe. Nton, N ta agradese nhas kolegas ki ta manda-mi, ta manda-mi matérias tanbe, ya. Otus ta skrebe-mi. E foi asin. E talvês, ma ka foi, N ka xinti nada, dolorozu Asin di fazel pa é kuza ki N gostaba. N ta fazeba múzika kualker momentu. N ta durmi, N ta sunha ku múzika. N ta labanta, N ta skrebe. Ben di lonji foi un di kes múzika pa ki N sunha ku el. Yeah. Bom, ben di lonji nu konxe li na, na Pode Sabe. Dá-nu otu tema si, ki bu ta kurti di, di bus, di bu projetu. N gosta di Resiliente. Yeah. Si pesoas dja obi kel. Se es ka obi sta na kanal di, di Pizaico dipôs ali nhos ta panha na si kanal. Resiliente. É un múzika ki N faze mi ku Manu Reis. Entende? Na verdadi, N ten un probleminha ku óki N ka sabe beat. Ah, é? Ah, N ten un pequeno problema. Nton, si nu bai na kaminhu ki N para pa N Tranquilo. pa N Faze mo ki lenbra, da. é ka mo punk não, ok? Shout out pa punk la. Yeah. Resiliente se Acima di kualker tribulason N infrenta di frenti tudu nhas medus i nha frustrason N ka auto-abandona N prende disprende di nhas kárseris di emoson N prinxi vazius interior N redimensiona Kantu N persebe presizamenti ma mi é tudu ki N presiza sobretudu Un di ningen ka di ningen i tudu algen ka tudu Asoja N difeza N surfa kolinas di sinza Pratikamenti ta funda na ruína N sai más forti diantis di kada as dirotas I en prol di nhas parámetrus, N ka dimiti derotas antis di tentativa, nen omiti perantis alternativa. Nu entantu, mi invileja na lava nu anbienti friu, auzénsia akese ferida, petu izala amor mesmu di korason ta difinha. Nha gritu altu kala fundu na alma, N poi sorrizu na rostu pa sukundi ematomas alma. Nha peli é forti, sobrepoi umilhasons, rejesons, mi N pondera sobri diverjénsias pa N intende ses distrinsons. Koru nka ta poi pa melodia di Mano Reis. Oi, Yeah. maestro lá. Obrigado, Mano Reis, por, por participa comigo na, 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 naquela música ali. Uh, nós estamos juntos sempre. Yeah. Esse álbum tem, além de Mano, tem outras participações também, assim. Então, Mano Reis, tem Titi. Yeah, voz feminina. aqui. Yeah, então, você de uma amiga de meu, chama Titina Gonçalves de Calheta, nos momentos se reside na Portugal. Yeah. E minha primeira música eu fazer com Jocks. Me antes di, di projetu um, Pode Fazer Midjor, dja bu tinha outros trabadju assim, tipo, não conhecido para público, dja, dja bu tinha de fazer algumas coisas? Não, não, eu chegava de, de fazer. Na verdade, lá atrás, na liceu, tenta, não criava um grupo meu com minha primo. Yeah. Meu com minha primo e mais dois maltas de minha zona também. Não criava um grupo mais, cara, e que foi nada Assim, uma que foi, foi nada e totalmente a sério, pô, nunca não divulgar nossa música, não fazia lá, só para morrer se tá fazer, não fazia. Mas na verdade sempre gostava, mas nunca demonstrar man, mantém Yeah. aquele amor para o movimento mesmo, para morrer. Esse que se tá partilhar o mesmo sentimento que mim na altura. Então é em quis fica naquele mesmo mesmo vibe que esse, para me prender, para dar assumir o passo. Yeah. E, e, e na liceu, tempo de liceu, nho discute txeu rap, nho ta discutiba txeu, tipo, mi nu ta discutiba é. quem que é melhor, Sem Juiz, ou Shady B, Shady B, Detroit, de Caraca, tudo aquela cena. Lá, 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 lá tinha aquela discussão na, na intervalos também? Tinha, sim. Tinha discutiba txeu ku entre... A mi era Sem Juiz. Yeah. A mi era Sem Juiz, tinha outros maltas que gostava de Detroit, cabo-verdiano. Tinha outros que gostava de Shade, Pex. Mas Pex era aqueles que mais gostava dele Pex na, na lançava altura, txeu, na liceu. Pex era forte, ta lançava txeu, claro, tem um monte de mixtape. Awe na zona mi ki populariza si, si, si mixtape na altura. É? Sim, tem um mixtape de sel ki saíba, ta, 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 AJ Boss, tipo, na capa, assim. Nha, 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 nha sigla ki ta fica lá. Ah, era de bom? Ah, sim, na zona nós era, pô, Então- cena, cena assim que tá, tá, tá era raro, entende? Pouco alguém que tinha. Então tudo alguém tá queria tinha. E de diferente tinha bom, como o irmão de um rapper também. Yeah, E de. G também me, me, tinha, tinha, tinha que ter, amor. Se Claro, é malta de zona, yeah. maioria assim, é, estrava-me aquele cena de fazer escapa, de que, então, então fazia parte de, de, de movimento de rap ali na zona, assim. Também para divulgação, por falou que os primeiros trabalhos de malta de zona que veio para online foi foi mim que fazer. Entende? Na altura era Gueroni também tá fazer, eu tinha, eu tinha blog de CS. Min capa eu fazia, min capa eu fazia um hip hop tarafal, um blog, então fazia entrevista com artistas ali. Então, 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 então carregava essa cena. Um mês era fórum, que tinha YouTube, que tinha cena, era fórum. Na fórum tu conseguia pôr áudio, sim. Você entende? Tinha muito, muito cena, tem MySpace. Gato viu, eu nem tô viu, que tem Ah? um trouxe é móvel. Móvel, me tem um MySpace, minha geração i5. Mas não mas não era na na, na CD. CD. Não Então, tem- não, e aquela, tinha CD, tudo aquela, Bluetooth, tudo MP3. aquela cena lá. Minha certa foi ergo digital, Aquele, yeah. coisa que está acontecendo na altura até. Tinha, é, é nesse fórum que não te comunicava com maltas. Então era tipo, qual cena que tu fazia, tudo alguém queria, tinha. Era, era raro, é que assim hoje, que você faz, mas tipo, se o cara é experiente para alguém ouviu, é, é, é complicado. Pode ser mais, mais caro que você está fazendo um, uma promoção mais, mais arte, mais forte Yeah. para chegar no público, entende? E hoje sempre que a música está chegando boa. Hoje nem comecei a procura de música. Yeah, yeah, hoje, hoje em dia, só, só um clique. Yeah. Um clique. E pessoa se partilha hoje, pessoa se partilha mais. Eu, todo dia, tudo dia alguém tá mandando música, música nova que você sei. E tudo dia essa Quem tem um sessão. povo e tudo que que você põe uma música, eu tô ouvindo, só só música que bocado faz, entende? Mas, por exemplo, ao que eu falo, por exemplo, no rap, tem algo que te refiro, rapaz, sem justo tem música de ser tipo, hip hop, de CD, uma coisa assim, CD no mercado, quebra, uma coisa assim. E, e tem uma música que fala sobre isso. É, muito bem. Deixa eu ver aquela música lá. Tipo, Aquele se som, eu quero pôr CD, tá toca. Uma coisa assim, algo que está a fazer. Som, Aquele CD que o velho quebra. yeah, Aquele som que enche não tudo aquilo que quer saber. ba. Yeah, Hip hop, hip hop, hip hop, crioulo. Yeah, são, são, tipo, eu acho que vem no projeto Respeito, não, é, coisa de rappers, satisfazer rappers. É satisfazer, tem satisfazer rapper. tem Não sei aquele que assim outro. mixtapes, mas assim, satisfazer rappers. Satisfazer rapper, tem aquele outro também. Ministro da Educação. Esse é um mixtape que chama Ministro da Educação. Yeah, rapaz, rapaz Acho tinha, que rapaz tipo pessoa é, não, é uma referência, porque eles zona norte consegue conquista praia, conquista Cabo Verde. Você entende? Rapaz bate na porta, bem o único que tem para conseguir. Entende? É Yeah. uma luta, eles abrem caminho para nós, você entende? Isso mostra meio, meio possível, não acredita, mas. Bom, claro que a mãe é fã de, de, de Sem Juiz, mas acredita, mas, mas mostra, me demonstraram que ele é possível, né? Yeah. Depois deles, vem muitos outros, outros artistas de fora que. Sim, mano, tu era mais que é República. consegui. Tem a República na praia. Yeah, mas era a República que grupo de rap mais, mais forte, mais Yeah. a, a nível de. de Pois mídia. era pouco que tinha videoclipe. Ou mesmo quem quer fazer videoclipe. A malta de, de, de geração começa a fazer videoclipe depois daquele programa de Samir na, na CV Mix. RTC, CV Mix. Foi a partir de lá que começa a dar um valor, ou mais começa a, começa a fazer videoclipe a sério, começa a participar. Se você tinha videoclipe, você estava para televisão. Entendeu? Então, mais começa a dedicar para conseguir dinheiro, para poder investir no videoclipe. Entendeu? Depois que o cenário bate a mura. Então, existe um antes e depois daquele programa e outros programas que, que conseguem movimentar essa, essa indústria até. Hoje você tem referência de youtuber, de youtubers, de bloggers também. Yeah. Então, é, é, é geração que o Tata vive e hip hop tem que ir lá. Hip hop ten es dinâmika e di diversidadi na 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 diferentis senárius. Si un bes éra DJ ki éra pontu prinsipal, Yeah. sa ntende? Un bes tinha ki ten un DJ pa pa suportaba o pa faze son tokaba, ntende? Yeah. Oji Pa ka pô batida. Yeah. Oji kada ken ten si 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 smartphone ta obi kuze ki kre, es Yeah. independenti. Ten diskoteka te ku ta bai kada un ta dadu si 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 sistema, bu ta poi son ku kre. Kela de na Europa. Sim. Tem Também discoteca que também, tipo, lá Paris, lá na Arco, junto ao Arco de Triunfo, tem uma discoteca abaixo do chão. Mas E tem cabo-verdiano também. Sim, amigo, só lá. Cabo-verdiano. Não, cabo-verdiano que também Vai lá. hoje, vai com isso, pois só A mim levaram, um brother meu que levaram, e tem três pisos. Hum. Tipo, yeah, você entra, tem músicas europeu, tem um outro que é músicas brasileiro, Uhum. tem um outro que é músicas assim, você entende? Africanos. Tipo, diferente, de, dentro de uma discoteca, três vibes diferentes. Você sai de um, botar aquele outro. Sai de outro, vai Um aquele outro. escutou no ouvido. Hã? Só que tem escutou na Não, água. que, não, que ele é música mais tranquila, tem DJ, sei Ah. lá, tudo ao, ao tranquilo. Mas tem um que é só, sobretudo na pandemia, que eles vêm fazer aquele, aquele sistema de para assim, ou para ruído, tipo, para fazer, para causa rebuliço, que sabe assim. Não, me quero também. Uma coisa aí. Mim gosta de que se também, mim nunca muito valor de festa, mas se também para um, que ele é que meio para viver, Yeah, um oi barulho para arregar maçã para massa, para nem alguém, para encher a casa que eu tenho, fico constipado, então suar quem fica. O seu deixa de sair. Sei, sei, nunca está muito sem maior, que não sei se é muito que eu que outro dia da doença. E, e, e voltando nessa área de praia, praia tem aquela fama de perigo e bobo de fora. Se calhar, bom meio preocupado com esse filho, tipo, virgem em termos de certas coisas, lá para praia. Nunca que foi assaltado, que aconteceu nada, aquela coisa. O eu bem são e salvo. Por incrível que pareça, nunca, nunca foi assaltado. Yeah. Ah, mas também, me sempre me preocupa com com mora na zona que, que tem menos risco. Yeah. Me sempre mora na, na Palmarejo. Sempre Mas mora. cuidado, faz o fundo do Cobão é perto que o... Não, nunca mora no fundo. do- Mas é perto, sim. Nunca tá morando lá. Cada passar naquele caminho lá. Difícil. Só vai jogar bola, já costuma dizer que não joga bola. Bom, lá para é o único que tem campo lá Palmarejo. Mas do resto, passa para Bambamar. Yeah. Mas do resto, nem de dia pangando com o pé, assim, gata, gata muito lixo lá. Yeah. Já não costumava. Não, já não costumava como é que chama? Entrevista lá. Lá, rádio. RC, RCB mais. Uhum. Que tinha. Que hoje não diz. Passa Diz tranquilo? Tranquilo. De dia tá de movimento, mas a mim já, como já tem que receio, já estou muito para a escola, já tá sentindo meio que para se desconfiar. Só tô de ouvir se qualquer hora alguém pode ou entra num beco ou entra num caminho que pessoal que sabe pouco fluxo de alguém Yeah. e você propenso a dar o sua. E pensando nisso e outros, diversidade que existe na Cabo Verde, qual que é a observação sobre o Estado da Nação? Imagina ué, um, um deputado que só te fala sobre o Estado da Nação. Como que tu avalia o Estado? Ah, bom, ainda a avaliar essa área eu tenho que tá fazer, eu tenho que tá sistematizar coisas. Tem algumas coisas que são direito, tem outros que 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 são menos bons, entende? Mas no começo dentro de área de atuação. De, Falando musicalmente, indústria musical, Cabo Verde, dinâmica que isso acontece, qual que é a visão sobre esse paradigma? mano, e para aquele que me para minha observação, é, música está na está nesse melhor momento. Entende? Hoje em dia é é que a coisa do outro mundo, um artista, por exemplo, deixou lá na no outro país, na Europa, por exemplo, e a nível de de de, de um vez que era muito mais difícil, mim bocatou já, dificilmente o artista se que artista mesmo conceitual que Gil, o Kino, com que as outras rapazes então já tá tá dava show internacional. Yeah. Então hoje em dia não, não dá um salto bem, bem grande nos e ainda acredita mano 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 tá vai mano tá conquista muito mais coisas de de uns 5 anos. Então não está no melhor momento. Tem tudo alguém hoje pode viver esse sonho e botar numa música que está toca que pessoas toca que essa comunidade lá fora tu viu boa obriga boa hoje boa uma obrigação de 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 atuar lá na na Europa. Yeah. Tem mais palcos assim. Yeah, a nível de lá e a nível também de aceitação. E hoje em dia não tem um festival com mais Ku mais artistas. Mais diversidade. Yeah, mais diversidade. Entende? Hoje rappers ta toca, jovens ta conseguir fazer show, sa dadu boa oportunidade, entende? Pa nos ki sa começa, entende? Então, yeah. ta acredita ma, ma hoje uma pessoa tem uma visão muito mais abrangente de não só de de aquele que é presente, mas de futuro. Pa algo que ta da deixa jovem atua naquele palco grande lá e dá aquele mesmo e dá-se aquele mesmo dimensão que outros artistas para estar naquele show mesmo condições portanto incentivar para amanhã pode ter um pode ter melhores artistas que aquele que eu tenho nesse momento ali. Yeah. Agora tipo você fala de tipo artista também para tu e tudo que tem aquela oportunidade para ir para fora. Mas ano passado acho que foi um das maior saída que acontece na Cabo Verde, pessoas jovens tá saindo yeah. Cabo Verde tá para a Europa, aquela abertura que Portugal dá. Na bu kabesa, bu ten algun bes ki pasa, bu bu sai des tera pa vive fora, kal ki bu pensar sobri isu? Dja pasa sin. Yeah. Dja pasa sin, pamo ten momentus ki bu, pur izemplu, prinsipalmenti kantu ki N finda universidadi, ntende? Logu fin universidadi, bu ta bu ta universidadi, bu ta mo ki ki relata na musika la, ntende? Pa tudu kel ki bu pasa, bu ta kria un iluzon na bu kabesa ma ora ki bu termina, ma bu sta atxa trabadju, ma bu sta atxa dinheru, bu lisensiadu i tal. Ma na na realidadi ka kila ka ta kontisi, ka ta kontisi asin. Nton, ten monti, alias, se ka sen izajeru, un 85 pur sentu di alunus ki nu bai universidadi djuntu dja viaja. I ken kel ki ka sa viaja, ki ka viaja inda sa ta pensa na viaja, sa otus sa so ta rekumenda pa viaja, ntende? Nton é bu ta pensa asin, automatikamenti bu ta pensa, mi mi ami ta pensa, ten serteza ma ma otus artistas tanbe, ma otus jovens tanbe nen pamodi non so artista, ta pensa nisu, ta pensa senpri na ten un kondisons midjor, pamo ali bu ta finda kursu pa ganha 35 kontu, 30, ntende? E ka ta konpensa pamo Bo vive bo so, ba la, ta da, ma bo bu ten bu ten bu kel promesa ki bu ta fla pa bo mesmu, si ka ta kunpri bu ta kaba pa frustra, ntende? Nton si bu sta la Purtugal bu ta ganha 100 kontu, ntende? Kondisons midjor, bu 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 inda bu ten otus orizonti, bu pode ba otus país, bu pode konxe monti otus kuza a nivel di spiriensia. É klaru ku ta pensa na bai. I dipôs bu kolega sa posta la na, na rede sosial ma, ma, ma ki sta bus irma, tipo mi ki ten nhas irma ta sta la. Entende? Então, de qualquer forma, el ta inkomodou. Entende? Si bus irma sa konkista kuzas ki bo ki más grandi, bu ka sa, bu ka inda bu ka ali, bu ka sa konsigi i bo sa da talvez Bu tene mesmu karga oráriu a nivel di trabadju ki es é un bokadinhu dizekilibradu, ma N ta konprende realidadi di nos país, ntende? N ta konprende realidadi di nos di nos país, na situasons di nos país tanbe nu ten ki ntende ma nos é un país ki ten poku rikursu naturais i i non so. Nton kel poku i i N ta atxa, ma N ta fla-u, é un porta ki abri pa tudu pesoas ki ki é joven Pobri ki ka konsigi ba universidadi, sa ntende? Ki oxi ta viaja, nton e bai, N ta fika kontenti. Nha zona kuazi ka tene algen, ka tene algen la. N ta fika kontenti. Ma o Ribera Seca sima é riku. E txuba ka ben. Txuba ka ben ku tudu agu ki nu tene ta sbanja na ladu li. Ma agu é un tonti ki nasi, ki nasi la, nasi ma é ka, tipo, Inda pesoas ka ka akredita ma kel kuza la, nen N ka ta akredita, ma kel kuza sta ta dura txeu ténpu. Agu tudu nascedu, agu di mar. Kel-li é pa faze. É pa faze. Pa faze. N ka sai, mas si ten kuza di faze, ómi ki studa é pa faze. Au pulítiku nu poi la, o rapás ki nu ileje pa ten stratéjia pa djobe situason pa poi es téra bira di fatu verdi. Mano, N ta akredita ma izisti un. Izisti un sistema maior, mas N ta akredita, mi N ka ta akredita ma rapaz, ma rapaz ka ta fase no. Ami N ka ta, nunka pa N akredita, N fla rapaz, so kel kuza la ka ta fase pa ben di nos tudu. N ta akredita ma ten un sistema maior ki ta, ki ta kaba pa. Ki ta inpidi pa kila kontise. Ya, ya. Ou ki ta, ou ki ta fasilitaba kila kontise. Ki ta, ki ta difikultaba. Ki sa ta difikulta kila kontise. Pa kes kuzas la ka ka kontise, entende? Ke nu ta fala, nu ta bai entra na supremasia kes kes otus. Kre fla ma koronavírus é rapaz ki ben kol mé forsa pa elimina parti di populason. Nunka fla pa rapaz ka ben kontra mi. Dipôs kel géra ki sta kontise na Ukrânia, Rúsia, Ukrânia, inda fladu ma e surji ma otu. Ami kel géra N pensa e kababa. A dia N ta konversá ku brother, fla, no, géra ti inda sta. Kel di Israel ku. No, na kel di Ukrânia, Israel foi más resenti. Ka sabiam dimás, e ka novidadi. Bo mídia. Pa ku mi géra e kababa. Bo mídia panha-l, bende-l, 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 bo odja pa bo e ka sta, e ka sta da audiênsia más, rapaz. E ka sta da audiênsia más, sta pezadu na bolsu. Tudu kuza bira karu. Sim, rapaz, é ses géra la. Pasa esses dias esse ku isso, né? Abo nós go, kuze ki nu ta fika, mo ki nu ta fasi? A nós? No, mo ki ta fala, nu ta, mo ki ta fala, mo ki ta fala na no bom kriolu. A nós nu ta kati kati, nu ta disgadja. Nu ta disgadja, Nu ta disgadja, nós sempre nu disgadja, nós no sempre nu nu foi um povo resiliente. Yeah. N ta acredita ma Ma nu ta konsigi da volta por sima outra vez. Mester kaba ku ses era la. Ma próximo, ma ta fika ku un ensinamentu pa nu ka xa sertus kuzas di dipendenti di otus di otus kontinenti sabe. Nau, kela ten un senhor ki txoma Simplício, é un filósofo di ki nu ten na Tarrafal. Há 10 anu atrás nu tinha un konbersa, fla Nilton, imajina si arroz dexa di ben, si barku ki traze óleo ki sa dexa di ben. Há 10 anu atrás kel omi ta pa kes kuza la. Ki ta substitui óleo ku el? Oji no ta vive kel realidadi la. Aos. Você ta vive realidadi ki ta fladu ma ka ten gas, tipo, di repenti ka ten keli, di repenti ou sta eskasu, di repenti ia subi pamodi ba ta intende? E nu sta ta vive-l oji, ki é un kiston ki omi ia faseba mi anus atras. Si kalhar dja pasa-l na jerason di fomi 47, kes séna si ki ta fladu. Intende? Speriénsia di gentis más grandi. Nu ka sa ta sabe tra proveitu di kel ki nu pode ten. Pur izénplu, Kabu Verdi ka ten arroz, má ten midju, ten, pode faze, tipu, má nos é poku ki ta kume bon katxupa. Abo, modi ki nu ta manufatura E midju pa nu transforma-l nun otu tipu di alimentu, pur izénplu, pa nu manxe pa nu kume so katxupa. Oh, midju ta da munti alimentu, ta da papa, ta da xerén, ta da kuskus, ta da pastel. Brother, midju é diversidadi, mo. Txuba. Hã? Txuba. Kel ki N sa ta fla, nu ta entra na kel kiston ki foi uma água ta rodeanu. Ali, ka ten Ah, a, ué, nu sa nu vivi num téra undi ta kexa agu, mas algen ta morre di Na mar. fogadu na agu. É, é um coche contraditório, ou falta de inteligência de certos homens que têm poder de fala, não, gás e petróleo ou que esse combustível assim, não, não tem usa no sol para não gerar energia, vento que não tem abundante, mar que não tem teu bastante água para não fazer com que ser potável para regar essa terra ali. A mim tá, tipo, por tipo, é canto, é 10 mil conto, ok, não fica coragem, não compra. Dipôs nu ta vive trankuilu pa durante tudu ténpu. Ma ken ki ta faze kes kes mákina li? Eu para pa pensa ken ki ta produzi kes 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 alimentu la, kes feraménta, kes mákina la ki ta instala. Izisti. Ken, es é ken é o? Mo, Es ken ka ki ta ser es ka ta dexa, mas. Es ka ta dexa faze. Rapaz ka ta dexa. É, você existe produtu pa mata algen, ka existe produtu pa salva algen. Rapaz. A arma ka ta fazedu tudu ténpu, tudu ténpu. Agora parece que é pa África, depende desse para sempre, mano. É um que a mim acredito também uma coisa muito mais abrangente, muito mais que nem a cabeça que tá que tá pensa, que tá conseguir chegar lá. Não tem não tem desistir lá. Mas agora não pode sempre saber negócio. Agora que tem atum abundante, tu deixa rapaz bem para tostão, para levar atum. Agora você te deixa bem. Bu ka sabe fla, no, N ten kel atum li. Brother, N sabe meste kel mákina li. Nton, toma atum na mákina. Mo, troka direta, mo. Ô modi bu ta faze troka, mo. Ten várius forma di negósia, mo. So ki rapaz, óki ki ta xinta ku otus rapaz, sobritudu ke rapaz más klaru, es ta, es, es ka ta sabe negósia, bu ta ntende? E tudu ben, si sinhor, sin sinhor, sin sinhor. Ka ten ki ser so sin sinhor nau, mo. I dipôs es ta kria un, es ta kria un, es kria un dipendénsia déntu di, di, di. Di nos kabesa, ntende? Yeah. Fala, então, não, quando nós fala de nós tudo. Sim, é um ciclo. Agora, Ta poi nos terra vira não pó. você acredita Ta muito poi, nisso, não, não. ta poi Não acredita alguém- uma Cabo Verde, mas não vive independente, sim. É, brother, não pode conseguir. Agora, tá- Pamodi fundo, go, fundo, no fundo, pamodi, fundo. pamodi já não alimenta. Tem um, um, um cena que que não alimenta a longo há teu tempo, entende? Alguém tá falando de imigração, de pessoas que tá sair, tudo tra milhas, porque estou aí na na Europa como melhor. Sa ntende? Ma izisti potensialidadi dentu di Áfrika ki nunka sa konsigi splora. Bu ata kistiona pamodi ki es es ka ta odja potensialidadi na Europa, es ata kebra kel ki ten. Ma nos me nu ka ta odja. Nos ki é nativu di Áfrika, nu ka ta odja ke ki ten di oportunidadi na Áfrika. Nu ta odja so pa Europa, so pa Amérika. Difisilmenti bu odja un kabuverdianu ta luta, no, mi kre ba vivi la la Áfrika di Sul, o la Senegal, o la. Nau, se luta é otu. Ma bo si algen di Áfrika, di Áfrika sta sta Amérika, sta luta pa Amérika. Abo tuma bu ta e ta desenkorajau. Ken la sa flau? Se ta fal mi ta disen. Mo, minha sonho é seleção Tomé e Príncipe, mo. Levanta cedo, vai rio, panha nha e, e, e camarão, frita, come, sai na horta, panha pão de... Mos, ah bom, Dois mo. ou três anos também, mo. Hã? Dois ou três Quem? anos. A mim? Sim, lá, moço. Pronto, então tá tchan. Bota Tá pa tchan. dificuldade, Oi, bota passa por outros tipos de dificuldades. tudo homem tá passa por dificuldade. Que livro que ela passava? Hã? Que livro que tinha que Sim, mas você certamente tá, lá tem uma coisa que nunca tem ali. Que você tá E, e tem uma coisa que não tem lá que nunca tem na Europa com Eu sou lá. facilidade. Hã? Eu sou lá. Mas para aquele, não tem amigos lá. Que essa flor, não? Sim. Amigo, olha, Coisas- um, um dá comprar um laranja ali. Laranja, sem escuro, um laranja. Lá em Portugal, por exemplo, na Algarve. Então, as pessoas na, na, na estrada, você tá com bolsa para dor. Mas esse que, esse que tem coisa que estraga, esta doce. Só para ter uma noção. Mas não parece que esse que está ali, que põe na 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 contentor. Mas, mas a mim que tem entende, que só nunca tem entende, bro. Aquele bobo é bobo hoje. Por isso, essa flor mas tem um sistema de bloqueio, O mano. sistema é nosso que dá fácil, mano. Sistema de dificulta que, que... Mas que pode ser só contra nós. Sistema que pode Contra ser o só... esse, tipo, dentro da Europa tem um sistema que também tem outros países mais pobres da Europa, também aqueles países mais pobres, eles podem controlar-se. Yeah. Por exemplo, Portugal é, é, é mais pobre. Portugal tem muito imigrante em outros países. Yeah, então, man. então, Portugal, então, também é, é, Portugal é que é um exemplo. Portugal é que é inteligente, mano. Mas até falou, supõe, dentro da Europa, esse com esse, essa cria aquele, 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 aquele pirâmide, interesse. O Portugal foi o primeiro país a para para descoberta do mundo, para explorar Yeah. o mundo. E hoje eu executei. Entendeu? Tem outros países que é mais pequenote naquela, naquela dança lá, só te sustenta em termos econômicos, entende? Bota- Em termos políticos, se você sabe giro, se você sabe fazer de forma ato, direito, porque consegue sobressair. Acho que talvez esse que pensa no futuro, né? Não, esse cara tá pensando no presente, mano. Por exemplo, um, um, um tá a seguir uma página de hum, Eu Afro. Estou a seguir aquele gajo lá. Acho que é moçambicano. Ele tem uma página muito interessante. Então, yeah. tá a seguir. Ele tem uns dois meses que eu esse, que eu esse conteúdo. Então, um belo dia acaba para diz, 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 entra num vídeo cel que tá que tá mostrando uma, uma cidade que me pensava era Espanha, entende? Tem um, tem um time que tem aquele nome lá. Celta de Vigo. Ceuta é um. Ele fica na, na África. Yeah. Mas ele é Espanha. Ele faz fronteira com, com Marrocos. Uhum. Ele tem, ele aqui tem a maior. E, um, como é que você vai falar? Aquele que Trump quer fazer, mano. E que quer fazer o inteiro com Fronteira? o México. Fronteira, Yeah, sim. aquelas barreiras assim. Yeah. E, tem, além de aranha faraparo, tem choque, tem Check. milhares de, poli de, de polícia lá. E tem um, algo que é que é, como a falou, incrível, é que, que as tropas que têm impedido que os refugiados que estão saindo de Síria, de que as eh, zonas eh, RD Congo que tem conflitos, que tem conflitos no momento, esse sei, eles bem refugiam no outro, no, no outro país da Europa. Mas lá fica mais perto. Yeah. Na verdade, aquele é África. Yeah. É que as mesmas tropas marroquinas, que as de África, que está tá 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 coisa. Tem impede pessoas. Tá né? tá essa mata, essa retiro. Não, tá. mas é aquela fronteira existe na tua parte. Tá. Entendendo? Mas a flor, mesmo coisa mesmo, é, é incrível. Mo que bom. Mo que bom tem um parte de um bom um continente tem um parte que que é Espanha. Isto é, vou para a Espanha, eu tenho que diz, eu tenho que tem aquele hum, canal da Mancha que eu tenho que entrar lá. Yeah. E tem que ir de barco. E que tem um bonde lá. Ou tem que ir de avião. A, a mim só sei mas Cabo Verde trecha toda alguém bem de forma livre, sem visto na passaporte. E nós para no país, qualquer país, ora, os maiores países que são os cabo-verdianos de país, tem que luta para o- pôr o visto na passaporte para o país. Então a mentalidade, mas não é que é inteligente no negócio não, entende? Nem que esse ponto de que ainda foi, mas nunca sabe relaciona, nunca tem uma relação bilateral de forma justa com certos países. Entende? E se esse país, pessoas lá, anualmente também, um, um monte para explorar, para viver na terra, para uma tranquilidade que tem, uma riqueza que não tem, que nunca uhum. conseguiu hoje, já. Pensa ali tranquilo porque tem um benefício, não tem, não tem, não tem grandeza ali. Mas, é, mas só que lá também está vendendo um cena assim, tipo, pode ter luxúria, pode ter uma casa, pode ter vestir uma Carro, tem basófia, carro. um carro, você entende? Aquela questão aí não tem de publicidade, ou de novela, ou de filme que não tô, já. Então não tem aquela missão lá, que é natural. Mas, Boa. e Mário Lúcio tem uma filosofia que ele fala assim, ah, Que tem nunca tem nada, nunca nunca perde tem tudo. tudo. É, tipo, Yeah. Mas pronto, É tipo si. Acho que aquela coisa é muito mais é, é muito mais profundo, você entende? Não, ele é sempre mais profundo. A mim Quando... nunca penso, nunca penso profundo, é stress com alguém. Yeah. Mas acredito também é muito mais, mais mas tem um, mas tem um sistema que que não que não recebe, entende? Ok. Mas tem algo que que está além de nós de nós campo de visão. É tipo o céu, existe outra dimensão. E bo, se alguém lá nasceu que tem que tá crer direito, que tá crer tchau. Falando que alguém ali, que tá ama tchau. Tem avó. Yeah. E então um rapazinho zona que nós era amigo, que nós é ainda, mas nós é amigo dele para lá ainda. Tem Ruca, Yeah. de Tarrafal que não morava junto na República. É uma pessoa que ainda criou já. É que as pessoas que ainda cria. Ou seja, em cada fã criou já, ainda criou já assim nova memória. É, é, por isso é melhor. Entende? É uma pessoa que ainda. Deixa saudade. Yeah, E o momento que saudade, nos passa. Yeah. E um dia, se calhar, bo que tem que ir para ir lá em conta. Yeah. Tem um outro Outra mais. acredita mesmo está bem, de vez em quando, Tem bem esse tios. visitou. Hum. Ou a zona que tem aqueles rumores, de, por exemplo, de... Finais. Essa foi de final. Tá Tem assim. acreditando que cena, tá? Mano, Eu costumo e- hoje, eu costumo ver com algum, eu sinto alguma situação. Nunca costuma hoje, nunca costuma hoje, mas e mas alguém tá falando, mas tudo coisa, tudo tem, tudo história tem dois lados, entende? Tem hoje, tem ontem, tem cara, tem escuro, tem amor, tem ódio. Então não existe aquela dualidade. Tem dentro, tem fora. Então, então tem mal, tem bem. Então e, e nada, tem entrando na mal, entende? No momento não está conectado com algo negativo. Yeah. Então é de dentro daquele mal. Então, o que está falando é uma mal que tem. Existe dualidade, bom mesmo botar essa prega aquela. Eu vou botar o filho, por exemplo. Qual é o taquei? Se quer, existe cair. Ou não? Então, então nunca te descarta que se dura, não. Acho que não se atacava para desacreditar de, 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 de natureza mesmo, assim, das coisas. Daqui também tudo que, que minha avó tá falando, mas tem. Mas tem, assim, até porque, mas hoje, por exemplo, eu não perdi o contato quase que total com, com o solo, assim, que, que ele é que o universo, entende? Yeah. Então, é, nunca tive conta. Minha avó tá andando só com o pena John. Minha avó tá falando a mim, esse mano chua também, chua também, é Entende? Hoje, hoje quem tá falando chua também, que também. Ninguém tá falando chua, que também. Entende? Tem que lembrar, mo que, mo que sabia uma chua também. Exato, faz anos, anos, que Catatinha mesmo. Minha, não lembra minha avó, não lembra irmão de minha, minha avó tá falando isso. Yeah. Então, acho que tinha mais ligação com, com a natureza de que nós não temos hoje. Hoje em dia, não, tu nem sapato no pé. Nem ele ali. Nem que chinelo, vou gastar no pé na mais, mano. Entende? Bom, lá em zona, tá, lá tem uma zona que tá fazendo uma... Me pacana com o pé no chão. Pacana com o pé Mas, muita gente no pé no chão aqui é manquice. Ele fala que isso é de uma cumba que ele... Uhum. Ou seja, mas acusa se você pensa nele, você tá traído. É simplesmente assim. Mas com flama que tem. Tá, ninguém tá pensando mal, ninguém tá fazendo ninguém mal. Então, a mim tá esquecido que se usa os livros, entende? Ninguém tem lembro. Porque coisas que tá sendo na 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 campo de, de visão, de imaginação, entende? Então, automaticamente, a mim ainda acredita em si, mas é a coisa que tá está na minha na minha radar, por exemplo. Yeah. Entende? É bem- Se olha o Nilton, tá, Nilton é ator. Yeah. Teatro. Por ser que Nilton fazia outra coisa. Nilton troca bola também. Mim, mim só não sei, mas Nilton não tá lembra de um lado positivo. Yeah. Aquela que encontrou ele, entende? Aquela coisa que Nós tudo- multiplica. Yeah, yeah. Nós tudo não tem, não tem no lado positivo, nos lado também, que menos não. Então, mo aqui, eu tô eu tô firme. Que tem final, que tem final, não. Pô, Bocata, bocata acredita ou tem medo. Vai ver medo que tá por negar algo. Tá por negar mal é medo, né? Aí sim, sim. Minha mãe é que entra na alguém. Então, é um hoje, é, ou seja, é, é final, final daqui também que não tá falando é demônio. Uhum. Então, bom, a mim, particularmente, dá mais esse mal com bem. Aquela quinha tem se criança, tem eh, se fé. Entende? Mas pronto. Também criaram naquela mente lá, criaram assim. Que pode bem renegar uma coisa que que ainda gente que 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 minha mãe ensinamos, entende? Mas sim. Então, isso funciona até hoje. Porque tu duvida. Não, eu tô vivendo ainda. Si si existe, existe. Sima existência di Deus. N ka odja-l, ma N ta xinti. Kel-la é nha opinion, ne? Kel-la é nha opinion pesoal. Kada kenha ten se opinion. Ten pesoas ki ka ta akredita, N ka ta kontaria-s. Ya pesoal, sima nhos raporta, nu sta li ku P-Zaiko. Nhos sabe, na se kanal nhos pode bai la dipos diskubri se projetu. Pode faze midjor e ben di lonji, resiliência, apresentanu kel tema ku fama gosta. Yeah. Resiliente ka? Ten outro tema ku gosta ku ta pa fitxa programa ku el? Di nhas favorito é resiliência, resiliente ku ben di lonji, yeah. Di nhas temas. Yeah. Que... Dá um outro que, que eu prefiro, mas que eu prefiro do público, sim. N pode dar um nha próximos som, música que N sa ben lansa. Yeah. Sa pode E N sa ben kumesa ta trabadja na nha na nha ou seja, N ta kumesa ta ben lansa múzikas ki N ta ki N ta kridita ma ta ben ser single di nhas di nha álbum, sabe? Yeah. Kel múzika li txoma Fla Mamá, dja dja N fala del por altu na na redi sosial. Antis di N di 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 N proklama-l N ta N ta N ta N fala un poku del. É un múzika ki modi nu ten stadu txeu ta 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 prega ta prega kel ki é sufrimentu, kuzas ki nu ma kuzas é difísil i tal i tal, ntende? Ami N ta preokupa txeu ku kuze ki pesoas ta risita. Kel ki N ta fla i pesoas i pesoas ta risita tanbe, bu ntende? Kal ki enerjia ku ta xinti ku fla ben di lonji, bu ntende? Yeah. E nton kel múzika txoma N fla fla ma foi txeu inspiradu na na kriansas la nha zona, bu ntende? Foi txeu inspiradu na es pa ya. Nhos fla nhos mãe kila. Ó ki nhos mãe fla oji ka ten karni, ka nhu xatia nau, nu fla nhos mãe ma manhan ma ta ten, ma ta parse, bu ntende? Ma nu ta luta, ma nu ta konsigi, bu ntende? Então é música basicamente e para representa kes, kes não só pessoas que vêm de baixo, mas de outros e classe social também. Yeah. Kuzê ku ta kre fla bu mãe? Ta fica rico. Música ta começa assim. Nos casa era de pedra, coberto com telha cinzento. Que tinha nem água nem luz, mas tinha um superstar lá dentro. N ponha caderno riba di mesa, N opera sonho ma un cirurgion. É un chance pa da certo, entre milhons di decepson. N kai N rabida N labanta di txon, recua nunca foi opson. N fla mamá mi N sa ta bai, N sa ba studa. N sabe nu ka ten nada pega nel, ma si N ka po mo ma ki Dios ta djuda. Sakedu ta andar N kada N ta bai, lagua kore na rostu nha mai, mamá ko txora. Ko txora no, mamá ko txora no. Si es fla ma N ka ta konsigi, so ka bu seta. Ka ten noti ki N ka da duru ó ki es ba deta. Yeah. Nha vida interu es tenta pô-m di duedju. N ben di baxu ma ganxu di bokiseru. Topu direson, kel inverson di sentidu. Barera bira di grau, tenpistadi sirbi pa linpa kaminhu. Fla mamá nu ta fika riku, un dia nu ta fika riku. Fla mamá nu ta fika riku, un dia nu ta fika riku. Fla mamá nu ta fika riku, un dia nu ta fika riku. Uau. É basicamente isso. Kuzê ki é riqueza pa bo? Ah, riqueza é o que o mãe faz, coisa mais coisa simples. Também não é mãe aquele aquela parte mais íntimo de nós, entende? Uhum. É que mãe faz aquela algo que também também este troca lente. Entende? Yeah. Para tornar uma coisa assim fácil, mano, entende? Tem riqueza é satisfazer é a boa, sa bu ten primeiro aquele passo que bu ten bo mesmo pa mostra que tiver aquele passo bu ka ta conseguir transmitir fazer aquelas coisas que que você ta falou que é simples de Yeah. você entende e, um, e tem condições que que além de boa família mas todas pessoas que tá que tá proporcionou e valores sabe? Tem pessoas que na redor que tá transmitiu energia positiva que tá acredita na boa que tá acredita nela pô tem condições e não só e financeiro mas tam, também como utilitário você entende? Para ajudar você entende? Para para você disponível você entende? Para para ajuda boa comunidade ajuda bu bu bus entes queridos não só eh, além de tudo mas ajuda ou ajuda bus comunidade ajuda pessoas ajuda bu nação também ao mesmo tempo Yeah. você entende? E, e na fim tem dinheiro que te dá para para o xinta para o para o xinta no melhores lugar também acima de tudo alguém na Cabo Verde bom tem direito e Yeah. bu Tra bu karton la bu paga sen dje konta, sen preokupa. Dinheru. Entende? E acho que na final tudo riqueza é paz, mano. É Dinheru. porque aquele par de espírito e dinheiro é é é é é é, é, é mais um ferramenta, entende? Yeah. Que que é o importante. Entende? Yeah, tipo, o que tu Dinheiro fala de dinheiro, economia, tu pensa, mas não evolui, mas me taxa, mas não sabe uma sabe lá atrás, a única que tinha dinheiro. Tinha. Não, tipo, tinha outra forma de, de, de relação ou de economia, você entende? Me taxa que era uma ficha, por isso que foi um sonho, seleção Tomé na ilha deserta, lá, que tem tudo custo, tem, tipo, peixe, eu cresce lá na mar, chega pá, uang, você não cria fruta, chega pá, assim, bota semente, de um, 3 meses já estou naquele mesmo semente, pô, tio, é cai, já estou na, já estou na, já estou na, já estou na flor, já estou na, da, você entende? Bom, me taxa que ele é uma ficha, mano. Gosto de ter uma área, tio, mas, Lá puta ler o livro, lá era mais. Ih, é bom. Ba, mas bom, ah bom. Algum dia que eu disse, não bem? Bota, bota pensar em certas coisas, é. Mãe. Você que ainda pensa, família. não tá gostura, mano. Ah, Ah, o cara se entende esse sem crê, gata flow. Esse crê, Vocês que creem, é com quem que crê, mano. Não será tranquilo. O importante é que ninguém cá tem flanco. 8 horas tem que correr para o trabalho. Você entende? Tem que aquele, tem que aquele. Claro, aquele para mim é Problema, maçar. problema, quando está, se casta que pessoas eh, que estão preocupadas com o que está pleno não. Não, aquilo é verdade. Deve estar aquele solidão da volta. Né? Acho que nunca nunca está totalmente preenchido. Né? Acho que dia por dia aquela aquela felicidade mesmo, aquele como se traz, acho que é um dia de cada dia. É, sim. Entende? Pô, tem dia que nunca está conseguir, nunca Mas está conseguindo estar se, contente. se conseguir eliminar aquele stress de levantar ao trabalho, já é uma coisa fixe para ser feliz. Porque trabalho, tu em que Ah? chatear com Não é trabalho. questão que gosta, brara. É, é um sistema de ter, um sistema robótico, você entende? Programado, você que não é robô. Não, mo. Acho que pessoas têm que ser mais livres na, na, na construir, ou na, ou na decide, ou na facilita coisas. É isso que ainda pensa. Muito. Que não falou, mo. Ah, ok, ah, bom. Fora do sistema, entende? Fora de Mas que fora do sistema, Fora não se te complica, mo. A usa que te por vive. Hum. É, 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 comida ou não? Pô, alimenta, é, alimenta é, respira. Eu tenho ar, Respira. eu tenho água, Sim. eu tenho Tem fruta, comida, eu tenho natureza para dar. Coisa mais. Você é muito cremoso, mano. Você, mo? Puta creme. Não, mo. Aquilo outro é só Você ilusão, sempre mo. pode fazer melhor. Pode sempre fazer melhor, mas como é para um que tem que esforça para Ah, aquela. vou, por exemplo, e alguém, uma daquelas pessoas que mais que, que lê a vida mais perfeito. Chama de uma história que eu li num livro de uma história breve, se eu, não- eu acho que não sei até tempo. Não, não tem tempo suficiente, mano. Eu sei, é, tem um senhor é, indiano, é um autor que eu gostei, né, que chama Osho. Então, nesse livro dá conta, eh, tem que. Mo mo vou falando de Mário Lúcio, por exemplo. Se eu escrever um livro, tenho certeza, se eu escrever um livro, mota, de uma hora ou outra, mota fala de Mário Lúcio. Então, essa falava de um senhor que era. Ele tocava. Ele estava na agonia de morte. Então, ele foi a visitar. Ele me visitou com convicção, porque o gajo é abrange, ele faz sucesso do tamanho de Índia, não foi assim? Então, ele acreditava que aquele homem está totalmente realizado. O homem ganhou, ah, falei, que está satisfeito. Mas justo igual se também tocava assim melhor acordes, entende? Imagina, então, ele na agonia de morte, se o último dia de morte, entende? E ele nem pensa, e acha, mas lá assim, lá que você assim melhor. Melhor, claro. E tinha muito outros hits. Mas se melhor hit merda, assim que você. Você imagina uma coisa. Então acho que nós, ser humano, por natureza, nunca Sim, nunca mas ou esse som faz. é um acorde que pode fazer com violão, mas é que a flow tipo para ter um iPhone 17. Que tinha aquele Não, só para ter uma noção, é que tinha aquele, aquela como princípio. Mas hoje, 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 hoje mora que aquele sistema industrial está tá fazendo, você entende? Por exemplo, um telefone que me, há 3 anos atrás era o melhor telefone do mundo, está fazendo a melhor foto do mundo. Hoje, para morrer, rapaz, lança um telefone assim, já que o telefone, já que tá tem que quando outra foto que tem bom qualidade, ninguém te entende que ele é para morrer. Que de repente, uma coisa que era te traz uma foto, outra filmava, que tem igual, para mim é melhor do mundo. De repente, que não sabia cá nada, minha brother. De repente, sim, um toque de mágica, assim, de formato assim. Tipo, pois também um cena novo, para vender uma coisa nova, um produto novo. Então, gera, tipo, então, se obrigaram a comprar, pois está vendeu, está publicitou, me melhor, me melhor, me aquele que é top de gama. Aí está fazendo aquela lavagem cerebral. Mas se que existia, se, por exemplo, se aquele modelo que existia, tu continuar aquele modelo dito antigo, Sim, que é um- tranquilo, que é o melhor modelo. Você é feliz. Sim. Nem porque te estressa, nem porque te aquilo lá. Mas Brias tem lança, você está obrigado. Está estressa, minha iPhone 1 lança, você não está preocupado? Ma kontinua na iPhone, bu ta otu ku sena, bu ta disepsiona. Não, pamodi kuse kuse sta faze? É ka pamodi ma N kre larga nha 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 iPhone ta tra bon fotu, ten bon kamera. Mas, abo imajina, o es es ta kumesa ta trau e es kumesa ta dizatualiza-u bu sistema. Yeah. Ten sertus sertus kuza ki ka sa funciona mas. Ami N ka ta pode atualiza Instagram nes mumentu li. Rapaz é mau. Ka sa ta atualiza Instagram, mi automaticamente ami N ten ki ranja telefoni ja li. Sa dretu. Sabe, é, é, atualiza... é, é, ta acontece natural. Minha fome tem iPhone, pai iPhone, sabe? Uma foto basof, não curti. Essa... Eles dão caso boa no iPhone, ba outro, não sei na outro telefone. Quem que foi uma ngata sente feliz go? Pa na área que tem, cada consegue. É um telefone que outra foto, cada sem direito. Aquela qualidade em cada mas. Wico. Aquele nem que tá compara. Demônio nem que por riba mesmo para Que ele é mau. Yeah. Apesar que eu não falo certos assuntos, foi um prazer ter ali no programa. Pessoa, eu não divago em diferentes assuntos. Te desejo um bom continuação, você entende? Não sou ansioso para esperar aquele tema que você fala e álbum que o pode entrar para não é naquele nível também para não saber. Pô, não tem que, você faz de comparação, não te compara com aquele trabalho que eu fazer, pode fazer melhor. Então, te espera, mas aquele que também tem que ser melhor. Com o boca que flama pode fazer melhor. Exatamente, acho que também fazer melhor também. E, é não só. E, como tu falou, cunha, cunha EP, empreende, empreende show, entende? Então, a nível lyrical, em cada perto que licença, né, ainda passa a mesma mensagem, mas a única coisa que ainda bem, que também, em algumas músicas, em algumas músicas também tem algumas mudanças é a nível de fazer pessoas entender, qualquer pessoa se ouvir, para entender. Você acha uma letra complexo? Para pessoas entenderem de forma rápida? Yeah, yeah. É. Tem... Yeah, pessoas falam diferente. Se que ainda pode bem de longe, tô isso com cada entende, tô isso. Tá passa, o que tá, o que tá, o que tá lê, de forma que lê, formato que lê, às vezes vocábulo que usa, o cérebro que fazer. E pessoas se não fosse público mais para fácil. Yeah, ainda simplifica em discurso, ainda simplifica em discurso. Que é fácil, mas então no início que alguns outros. Mas então o acho que ser raro nesse ponto ali. Bom, o que vai de poesia, de criação de arte, e tem se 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 cena, você entende? Se epá, se formato de ser assim para pessoas também para entende, para interpretar aquela arte, aquela obra que está lá. É que deve ser tantamente cru. Plutônio da flama, mas quanto mais e quanto mais conseguir passar mensagem de forma simples que tudo alguém entendeu, mas é que ser inteligente. Para conseguir passar de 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 de, um, de uma coisa complexa para de uma forma simples, que a pessoa fala, uau. Então acho que ela, ela que a pessoa ser mesmo esperto. Esperto. Porque foi inteligente, porque a pessoa gasta essa auto vanglória. Então é, se eu passo mensagem às pessoas que entendeu, é uma ótima pessoa que te faz melhor professor, tem um professor de matemática que te faz melhor pessoa, mas nunca entendeu. Entende? Ele, Será que ele que é bom professor ou que foi bom aluno? Não, ele que se sabe passar a mensagem, ele que assume. Assume não vai lá. Então, essa família é meu professor, né? Mas, de forma que eu pensava, era para ele entender. Era para alguns alguém entendeu, isso é a mesma vibração de ele. Nice. Para entender e ele. Esse é. Então, a nós é que não sei de e a associação que aquele aquele matéria muda faz. Sucessão? Sucessão, é. Sucessão que ele nunca entendeu bem. Mas era uma sucessão de que a revisão que muita pensa meio outra coisa de outro mundo, entende? Então, acho que você ser esperto mesmo que você passa mensagem que crianças entendeu. Que pessoas que presentes ainda ouviu, entende? Sentiu o código, né? De forma mais fácil por exemplo, pessoas. Por exemplo, por exemplo, PCC, por exemplo. Se tu lendo IBC, tu lendo, tu lendo, tudo faixa da tu IBCC. Aí dias língua viva quem é? E um ministro de cultura tá falando. Só que tá ouvi na aquela ginásio e tinha PCC lá. Entendeu? Então, ele dá para mensagem de forma Claro, simples, mas qualquer alguém que consegue fazer, ele que sabe fazer dessa maneira e de uma forma inteligente. Uau. Então é isso, Bizaico. Então, já não é mais coisa para bem. Sucesso no teu desejo. Obrigado por... Obrigado por receber mais um vez. Ainda espera ao que lança, manda tudo, bem? Yeah. Está ali, porta aberta, carta, espera um registro tudo. Eu sei qual é. Carta de MC.